Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue dans Plaisir Créole et bienvenue aussi dans cette émission qui rassemble énormément de gens, énormément de téléspectateurs toutes les semaines, que ce soit à l'île de la Réunion, bien entendu, mais aussi dans toute la zone océan Indien. Aujourd'hui, eh ben, on recommence et nous refait la cuisine parce que la cuisine, c'est quelque chose qui, normalement, pour certains, i fé trois fois par jour, pour d'autres, deux fois par jour. Et puis, il y en a d'autres, i fé seulement une fois par jour, hein. Mais en tout cas, chaque jour, i recommence, hein. C'est sans fin, ça. Chaque jour, ou lé sur la terre, eh ben, il faut manger. Pour manger, il faut faire la cuisine. Donc, c'est vraiment quelque chose qui passionne tout le monde parce que c'est pas une corvée, généralement. On aurait pu penser que la cuisine, comme c'est un truc un peu rébarbatif, tous les jours, on fait la cuisine. Ben non, ça plaît à tout le monde, la cuisine, hein. Et c'est pour ça aussi qu'il plaît à nous tous les jeudis de revenir faire la cuisine ici même, là-haut, là-bas, Bassin Labou. Voilà, dans le studio de Bassin Labou, là où nous fait la cuisine tous les semaines. Et cette semaine, eh ben, c'est quelqu'un d'autre que nous reçoit, hein. Nous change un petit peu de temps en temps pour essayer d'avoir un peu un goût différent. Parske kan i di aou konmsa, kan i fé kari dan le mèm marmit, eh ben, kari na mèm gou. Mé si i fé kari dan le mèm marmit, mé ke i shanj la pèrsone ki fé le kari, eh ben, le kari, li na poin le mèm gou. Eh ben, nou, parèy, tou lé semèn, nou éséy de shanjé in ti pé, pi de trouvé d'ot pèrsone ki vien amenn anou d'ot ékspérians kilinèr. Eh ben, sèt semèn, nou nora kèlkin ki apèl Joël Lamonge. Ki koné pa Joël Lamonge ? Li té a lorizin de Jessica na kouraz, in pakèt bann morso konmsa, bann maloya. Li, li lé du sud, li. Sud, sud-ouest, in ti pé de l'Étang-Salé, tousa, laba, mi kroi. É zordi, li sa fé anou in repa. In repa a baz de boukané, parske li sa fé anou in sivé boukané, épi in masalé kabri. Ouais, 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 in masalé kabri. Adi, nou vé fé gout anou son masalé kabri. Ben, ékout, nou pèrd pa le tan, nou grinp tout de suit, anfin, nou grinp, loto i roul, hein, é ansuit, apré, nou retrouv anou laba tout de suit dan le studio, épi apré, nou komans la kuizine. Lé bon ? Ok, alé, lé parti. Bonjour, Léna. Bonjour. Koman i lé ? Lé bien, lé bien. Kosa ou fé èk in pilon, ou ? Ben, mi atann domoun fé kui manzé, konm dabitid, ben. Ah bon ? Ou prépar le pilon ? Mi prépar tout, le pilon, la tab. Ah bon, parske nou sa, kan domoun i vien manz lot kaz, prépar la tab, é isi, prépar pilon. Mi prépar pilon, prépar zépis, mi prépar tout. Lé bon, alor. Ben, mi atann azot arivé. É la, néna. Ben, la fine arivé, gard tousa, domoun lé la, la. Agard sa. Ben, la té mèm an avans zordi. Eh oui. Ben. Alor, sa, sé lékip de Joël Lamonge, le chanteur. Ah, mésyé i shant Jessica na kouraz, la ? Sa mèm. Ah, dakor, alor, lé bon. Donk, mé té koné pa moin té fé la kuizine, li. Ouais, akoz i fé pa kuizine, ben, kosa li manz son kaz, fo bien li fé kui manzé. Ah ben, na pétèt dot moun i fé la kuizine pou li, non ? É la, néna, ben, mésyé Joël la amenn Ariane. Ben, li lé laba, ya. Voilà. Ah, lé la, lé bon, lé la, lé kashé. Ah, moin la, mi bout dèrièr, ésprè, moin ékout kosa i di. Ah, dakor. Ouais. Eh, kréol, koman i di ? I debout dèrièr, oubien i di bout dèrièr ? I debout dèrièr. I debout dèrièr. Debout dèrièr. Ah bon ? Voilà. Mé bon, néna rienk dan le tribinal ou lé débouté. Voilà. Ah bon ? É isi, débout, alor, hein ? Alor, Joël, kisa sa fé la kuizine, la, zordi, la ? Moin mèm, mon dé matant pou kuizine pou moin, parske moin pa tro fran kuizine, moin, hein. Ah bon, ben, m'avé di aou sa. Ben. Ouais, la, amenn domoun, li amenn domoun. Ben, alor, kisa nou néna konmsa ? Ariane. Ariane ? Oui. Ah, bonjour. Bonjour. Ben, ou lé bien ? Oui, ça va, et vous ? Ah, lé bien, lé bien. Ou na mèm koup ke moin, le tré o milié. Ben, il faut mettre le trait, si on met pas le trait au milieu, ça fait, c'est côté vilain. Ben, ou la vi, tout le moun i di konmsa, mèt in tré o milié, la, hein ? Ben ouais, mé apré, nout moun na in tré o milié. Ben oui, konmsa, lé bon. Ah, mé sa va in kou, ben, non, apré, nou revien pou gard la kuizine. D'accord. Parske néna in ot la, i sa fé la kuizine in kou la. Manèv. Manèv. Hein ? Manèv. Ah, ou manèv. É aou fé la kuizine ? Ah, moin fé la kuizine. Ah, ou fé la kuizine. Oui. Hein ? É aou, kosa sa fé, ou ? Kari kabri masalé. Hein ? É kari poi sitrouy. Oui. É bouyon larson. Bouyon tamarin, la, donk, fo manzé avèk la min dan fèy banane. Oui, fo manzé avèk la min, sa. Ah, dakor, alor. Alor, Joël, kisa nou néna ankor apré, la ? Ben, apré, nou néna Mami. Oui. Sé, i donn koudmin, sa. Zèn madam, koman i apèl, Mami ? Non, non, son non gaté. Sé son non gaté, non gaté, non gaté. Ah bon ? Apré, moin la amenn osi Daniel, Daniel Fèvre, ke tout le moun i koné. Daniel Fèvre, ah oui. Voilà. Hein ? Nou na mon gran dalon isi, Guillaume, sé bon manzèr osi, mé ki fé bon manzèr osi. Ben, sa, sé pou lékip Paris, sa, non ? Voilà, voilà, voilà. Ah, ben, là, Apré, nou néna, koman i apèl ankor li ? Ernest. Ernest. Ernest, sé le mari de Ariane. Dakor, dakor. É apré, nou néna mon garson, té la, Joël Lamont, madam, i mon non mèm, pétèt in zour, li gingn la plas amoin. Ah. É la, an se moman, Sandra, donk, sé la fiy de Mami. Dakor, alor, lé bon, alor. Ernest, mi koné moin in mésyé i apèl Ernest. Ah bon ? Ben, Ernest koman ? Mon papa té marin pêcheur, kan té pti, li oblij amoin lir in liv i apèl Le vieil homme et la mer de Ernest Hemingway. Donk, la, ouais, é bien, sa, li la trap in gro poison, li la pa gingn ramenn dan bor parske le bato té tro gro, li la atash avèk son pirog, é kan li la ramenn dan por, rekin la manz tout son poison. Donk, kan li ariv dan le por, li la rès rienk le skelèt. Sé in gran klasik de la littérature française, hein, Ernest Hemingway. In ti koukou konmsa an pasan, hein. Oui, oui. Mé a savoir, in kou, bann madam i fé la kuizine la. La, moin, hein, konm madam laba, talèr i fé masalé la. É aou sa fé koué ? Amoin, mi sa fé in sivé boukané. In sivé boukané ? Oui, in sivé boukané. I fé sa ? Ah, bien sûr. Lé konpatib ? Ah, ben, lé bon, kan manzé, ou va voir. Lé bon, alor. Vréman, avèk la min. Dakor, alor, OK, né la, isi, i trouv tout kalité zafèr isi, hein. Ouais. Nou dékouv tou lé zour, hein, sivé boukané. Oui. Ou té koné, ou ? Ben, bien sûr, ma déza fé. Ah bon ? Ben oui. Ah. Ben, sivé koshon, koi. Fimé. Ah. Ouais. Mé moin, boukané, mi koné ali rienk avèk brinzèl dedan. Ah non, sivé, bon. Lé bon, alor. Ben, OK, alor, ben, ékout, nou atak tout de suit, alor. Lé bon ? Ah oui. Hein, néna bonpé zafèr, lé, su la tab la, la. Néna in gro sak kaloupilé dedan la. Ou sa pa mèt tout kaloupilé la, non, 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 lé troi ti bransh. Ou la mèt in ti pé pou nou, o ka ou ? Oui, ma donn azot in ti pé, parske i mèt dé troi ti bransh, mé pa tro in ta pou donn le gou. Ah, dakor, alor. Épi apré sa, sé le boukané, sa fine koupé déza. Sa, sé le boukané fine koupé. Fine koupé déza, mé sa, sé tamarin. Sé tamarin. É sa, sé pa tamarin i vann, tamarin i vien de l'Inde. Non, tamarin, tamarin péi. Sa, tamarin péi, alor. Oui. Mé i trouv ankor tamarin péi konmsa, alor ? Oui, i trouv touzour, sé la sézon, la. Hein. Ankor vèr, an se moman, i lès, kan li sèk, li vien konmsa. Hein, hein. Lézot, sa lé dan l'ouès, dan le sud, sud-ouès. Sud, oui. Hein, dan le sud, hein. Oui, oui. Du côté de Étang-Salé. Étang-Salé, tout sa. Saint-Leu. Saint-Leu, Étang-Salé. É laba, i trouv tamarin. Oui, i trouv. Dakor, alor, hein. É donk, apré, néna le kabri, lé la. Oui, kabri. Le sitrouy. Épi tout lé zépis abitièl, alor, hein. Dakor. É sak lé in ti pé moin abitièl, sé le masalé, parske la, le masalé, la, sé in masalé, koman sa ? Ou la ashté dan le komèrs, oubien ou la fé ou mèm, oubien ou la, néna in kopine aou la fé ? Non, sa, moin la ashté laba, sé dan la sharkitri, sa. Ah bon ? La sharkitri, in moun ou koné bien, alor ? Oui, sé in moun ou koné bien, sa, nou pran zafèr laba, zot i prépar zot masalé. Ah ouais, i paré ke tang la, i fo manz ali avèk in moun ou koné bien. Ah oui. Hein ? É masalé, fo ashté ali toultan avèk in moun ou koné bien osi. Ah oui. Hein ? Parske le gou lé inportan. Le gou, voilà, é le gou masalé i shanj a shak foi d'in pèrsone a lot. Ah oui. Hein ? Ben, lé bon, ben, nou sa komans la kuizine, alor. Dakor. Lé bon ? OK, alor. Alé, lé parti. Souflé. Oui, parske mi alim de fé. Parske figir aou ke tout le moun lé la, i atann amoin mèm alim de fé, di parske sé in malbar ki alim de fé. Ben, hein, sé ou la di. Mé isi, ou la vi kom i alim de fé, na poin de problèm, hein, parske tout le moun i koné mintnan, lé pi in sekré, hein. Ah, moin, mi itiliz sa, moin. Kosa ou itiliz ? Sa, sé, ben, sé normal, sa, rienk malbar i itiliz sa. Sa, sé dé kanf. Hein ? Épi kan ou alim de fé la, i san bon. Ouais. Hein, i san in bone odèr. I san pa lodèr pétrol, dé ti kib k'ou ashté pou alim de fé la. Hein, ou voi ? Donk, i boukane bien osi. Lodèr lé bon. Ben, épi, i boukane in pé. I boukane pa, sé le boi in ti pé vèr la, se boi létshi, mésyé Zil. Hein ? Ben voilà. Donk la, nou la fé dé fé, parske i paré ke pou alé in ti pé pli vit, va mèt le sivé boukané in koté, épi le masalé kabri de lot koté laba. Dakor. Hein ? Lé bon ? OK. Ben, lé parti alor. Banna fine komans koupé laba, hein. Banna i pèrd pa le tan. Pèrd pa le tan, ben. Banna i antour la. Ben, mi kroiyé zordi lavé dé troi aspé kui, ben la poin. Ah, ben, lé super, sé in bon lékip, sa. Ah, moin, lékip marsh tousèl la, sé in lékip i antour mèm, sa. I antour. Ah, sa, i antour, sa. I marsh tousèl, mé i antour. I marsh tousèl, mé antour, ben, sé le marsh tousèl, mé pa tousèl. Ah. I antour, sa, sé lékip i antour. Ah, ben, sé sa, lé bien, i sava pli vit osi kan lé konmsa. Sa pli vit, ben. Ah, ok. Mé la, li marsh tousèl, mé non, pa tousèl, non. Ariane é Rosine la pou koup la viann ? Oui. Ah, ben, zot dé i itiliz le mèm. Ben oui, le ti, sé. In morso kabri a koté, in morso koshon a koté. É ti manz kabri, manz kabri, sé mon papa ki manz. Li manz lé dé. Koman ou di, pork, koshon ? An fransé, pork, an kréol, koshon. Alor, isi, sé boukané, hein ? Boukané. É sivé boukané, ou la déza fé sa, ou kaz ? Si. Oui. Ben, moin la in kouzine an Frans, ma donn la rosèt, èl la fé, èl la mèt si Facebook. Ah ben, té vanté, hein. Ah bon ? Oui, on me trompe pas, oui, té vanté. Ah ouais, é lé bien bon, sa, sivé boukané. Ah ben oui, bien kui, lé bon, sa. Ah oui. Donk, koman i fé sivé pork ? Ah, lé parèy. Ben oui, parèy, hein. Ben oui. Koman i sanz in ti pé le gou ? Avèk le fimé, la, i sanz in pé le gou, hein. Ouais, ouais, i sanz le gou, hein. Ouais. Ou sé koi sa, fé ? Ben, ma gingn sa. Ah oui, poiv vèr. Oui, Daniel, li vien amenn sa pou moin, la amené, la parti kasé dan fon laba. Donk sa, sé du poiv vèr. Pétèt mèt in pé dan le kari. Hein, ou kroi lé konpatib avèk kari banna ? Ben, é ladan, mi koné pa, moin, kosa néna. Hein ? Ladan, na piman, mi kroi. Piman, hein ? Bon, ben, mi poz laba, la, hein ? Ok. Lé bon ? Ben, ou mèt pa poiv ? Néna, néna poiv fin, néna gro poiv. Mèt in ti pé. Oui, néna. La, néna le poiv fin, le gro poiv é le poiv vèr. É oui, é sa, le tin, néna le tin. Le tin osi, néna. Alor, Joël, aou osi ou plish lay ? Hein ? Ouais, ouais, ben, ou kashèt donk, ou lé pa in gran marmay, alor ? Si. Hein ? Donk, ou kashèt. Ah, ah. Ben oui. Hein, ou plish lay, alor ? Plish lay, hein. Ah. Le sou kashèt, koman i fé, la ? Alor, Sandra, ou, shé ou, lé abitié kui manzé ? Ben oui. Oui, tou lé zour. Tou lé zour. Ah oui. Sof kan mésyé i amenn. Ah. Mésyé i amenn, sétadir ? Ah, ben, kan i travay. Oui. Ah ben, kan i travay, oblizé. Oblizé. Pou le soir. Ben oui, mésyé i port manzé. Bien sûr. Ah, dakor. I fé pa, i fo bien li kontan. Dakor, alor. É sé koi le kari ou i èm bien fé kui dabitid ? Ah, moin, sé plito boukané, zariko vèr. Boukané, zariko vèr. Ben. Manz pa ninport koi koté zot, hein ? Ben, i éséy, sa i shanj in ti pé. Sinon, sa, in bon ri kantoné osi. Ah oui, sé pa mové, in bon ri kantoné, hein. Oui. Sinon, in bouyon brèd, zèf fri osi, i pas bien. Ah, lé pa mal non pli, hein. Ah oui, sirtou an tan d'ivèr. Voilà, in ti brèd bien sho le soir, la. Ah, voilà, in ti bouyon. Ben. Mami, donn amoin out sekré. Mi vé, mi vé, mi vé out sekré. Koman ou fé pou plish zoignon, ou di i pèrd pa ? Koman sa se fé ? Ah, ben, parske toultan mi plish. Ben, moin osi, toultan mi plish zoignon. Ah, ben, i pèrd pa. Mé a shak foi mi plish zoignon, mon zié i plèr. Ben, i dépan. Mi plèr pa zordi, voilà, mi ri. Èl i plèr avan. Èl i plèr avan ? Voilà, èl i plèr avan. É omoin, kan li plèr zoignon, li plèr pi. Ah oui, sé sa, sé sa. Ou té bon la pa di amoin sa, ou pa ? Ah ben, voilà, èl la di amoin sa. Ah. Sé koi sa ? La, mi rapèl, sé, voilà. La, ou rapèl, li la di aou sa in foi. Ben, mi pé pi manzé, mi voi, amoin, zis plis in zoignon, mon zié i plèr. Mi voi, li di amoin plèr avan. Oui, li di amoin plèr avan. Ben oui. Mé la, moin, mi gard la. Ah, la di fine plèr avan. La rout lé long, apré, mon... Néna dé foi pou fé la kuizine, mon kalvèr, sé sa, sé mi koné, mi sa pléré avan, mi sa pléré. Ah ben, i fo pa pléré. Ah. Non. Parl pa, sot i mèt in ti pé makiyaz, hein, tout i koné. Ah oui. La rout lé long, la rout lé long. Sa mèt le poiv, oui, mèt desi le doi. Oui. I kui vit desi le doi. Ben oui. Sa vit, sé pa in poi konm in kou, in tèl la mené, i kui pa la, non, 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 non. I pran pa sa. Non, non. Ah bon ? I kui vit. Lé bon alor. Lé bon. Ok. Le produi i rant dan la po, i rann amèr. Le produi, sé... Non, ben, kan i plant sitrouy, na moun dézinfèk, ben, le produi pou pa i pik. Oui. Ben, si ou manz la po, ben, le produi dan la po, lé amèr. I fo anlèv la po. I fo épluché, anlèv la po. Oui. Ah, anlèv, mé néna, parske moin déza manz kari sitrouy a kaz mon bèl-sèr Savana, shé Andrézia. Ben, mi voi bann zanfan Andrézia, bann Kéti, bann Dédé, fé kui, anlèv la po. Ah, nou, sa, sèrvis malbar, kan sèrvis malbar, i fé. Ben la, konm mi fé, mi anlèv in pé la po le koshon, parske na tro de poil desi, ouais. Na tro de poil, oblizé anlèv la po. Mi anlèv, ben, ou manz sa pik aou. Sa va pran anou. Ah oui, mi anlèv, moin, voi pa la, mi anlèv tout, mi mèt a koté. Ben, sé tro gra, mi anlèv osi, parske tro la grès pa bon, i donn kolèstérol. Dakor. Bin, anlèv in pé. Pa manz zafèr tro gra. Mon garson la di konmsa, oui, toultan li oi dan la télé, hein, la di, ou lé zoli madam. Ah bon ? Ah, la di, momon, si ou oi èl an shèr, an os, sa, di, fé bizou pou moin. Oté. Li apèl Gabriel. Gabriel ? Bin. La di, Gabriel, li anbras ali bien for. Bin, la di amoin, fé bizou pou èl, moin. Ah, fodra, akoz ou pa di ali vien ? Bin, Joël la di avèk poin la plas, sinon mi té amenn ali, moin. Avèk nou, nou lavé la plas. Bin, avèk lo mésyé la osi, lavé, li té vni, li. Bin, falé té amenn ali, konmsa li té anbras amoin. Bin, ah, bin, parske la di, li oi aou dan la télé, la di, té, sé in zoli madam. La, sé lo moman, la oblizé anbras amoin pou lo garson. Bin, di amoin, fé bizou pou moin, di dakor Gabriel, li té, li ma di. La di, mé atann, ouais, pou tann téléfone, di, bin, lé bon. Li té tèlman amouré. Bin. Ah, bin, la proshèn foi, na di ali, oui, parske toultan li si Kanal Austral, toultan li si Kanal Austral. Ah. Bin. Bin, ah, di madam la lé zoli, té, sé in zoli madam. Ah, bin, li lé bien zanti, bien sa. Pou la santé. Sandra, sé sa ou la di amoin, lo grin sitrouy i manz ? Oui, lo grin sitrouy i manz. Mé koman sa i fé lo grin sitrouy i manz ? Mé i pas o poêlon. Lo grin ? Avèk in ti pé, oui, avèk in ti pé d'œuf. Mé sa lé pa dir, sa ? Apré, moun ali, si ou vé, si ou yèm pa antié, sa, non, li lé krokan. Sa va, té koné pa. Bin. Manz sa parèy ke koi ? I fé in pé, kèl gou, néna in pé pistash dedan, koi ? Oui, in ti pé konm lé zamann, in ti pé konmsa. Ah bon ? Bin. Ou koné shoz, alor ? Oté, bin oui, alor, ou té koné sa. Moin, zamé koni sa, moin, mi zèt, mi plant, moin, pa plant. Mi plant, mé moin, konèt sa, mi koné pa. Mé bon, la, bon, konèt sa. Oté, ah, bin, kas amoin bonpé d'shoz, alor. Ah, apré, li koné pa. Ouais. Eh bin oui, sé konm si ou koné pa. Eh. É ou la déza éséyé mèm ? Non, zamé éséyé. Non. Dakor. Non. Ba, apré, moin, mi lès aou éséyé avan. La di pa kapab, mé ou sa éséyé. Ba oui. Éséyé, ou pas amoin. Mi pas kout fil, pou anvoy in mésaz, mi di aou si lé bon, si lé bon, si lé bon avan, hein. Lé bon. Ou té koné ou, mami, lo grin sitrouy i manz ? Li la zamé di amoin sa, hein ? Li la zamé di aou. Non. Li kashèt sa, li. Ah oui, li kashèt. Ah bon. Bin, la proshèn foi, nou va éséyé. Ah oui. Hein ? Ouais. Bin, moin, ou néna bonpé la polay, la. Ah, nou atann, sa i plis, alé, banna i di plis lay, plis sa, i antann di sa. I paré ke la polay lé bon osi pou in bonpé zafèr, non ? Non, donn poul. Oui, donn volay, donn poul. Banna i donn pou gingn maladi. Pou la maladi. Banna i donn sa in pé pou kok batay, la, kok lespès. Ah bon, i donn la polay osi ? Oui. Zoignon osi. É zoignon osi, alor. É Ernest i donn parske néna bann kok batay. Ah, osi la kok batay, alor. Ah oui, batay kok. Ah, bin, ron tout. Ah bon, le vin ron. Ah. É la polay, la, hein ? É néna in dikton ki di ki vo myé plis in lay k'alé fé de la politik. Oui, parske, non, mé atann, mi ésplik aou. I paré ke, hein, i paré ke kan ou fé de la politik, ou fé pa la polay. Kan ou sa dansé osi, si ou, tout kavalié i vien lèv aou, ou fé la mine di non la. Ah. A di ou port in tèt lay pou plisé. Ah bon ? Oui, dan in bal. Mé sa pa bon dan in bal, sa. Bin, tout kavalié, li shoizi de kavalié pou dansé le dam. Ah. Mé kavalié i vien devan li, li di non, li vien koté. Lot i vien, kavalié i di, madam, falé port in tèt lay pou plisé. Donk sa, sé pa in okipasion, sa, alor, oui, sé sa. Plis lay, hein ? Oui, plis lay. Donk, Joël, zordi ou gingn lokipasion, alor ? Oui, ouais, oui, sa osi gingn lokipasion, hein ? Ah oui, mé sa, troi gingn lokipasion, Guillaume. Yo, ah, osi. Plis lay. Hein ? Plis lay, alor, hein ? Plis lay, zordi. A di, i vo myé fé de la politik, anfin, avoir de la polay shé ou ke de la politik. Mésyé Joël, ou rapèl shanson la ? Mé shanson su lay. Sé koi ? Rapèl pa morso la ? Lay plis lay. Lay plis lay. An vèrsé kréol. An vèrsé kréol, sé lay plis lay, lé vré, oui. Ouais, lé vré. Ou aliman tout fé ? Ah oui. Hein, i fo lo souf pou gingn souf dedan. Bin, mi na lo souf, ouais. Ou néna, alor ? Ah oui. Ah bon, alor. Sa i mank pa moin, sa. Hein. Akoz ou fé plonzé sou-marin ? Ou fé plonzé sou-marin ? Ah non, zamé. Mi fé la kot, mi mont la kot. Ah, ou mont la kot, alor. Bin, i fo avoir lo souf. Hein. Si ou na poin lo souf, ou gingn pa fé la kot, hein. Hein, donk, fé in bon pé spor, alor, fé la marsh. Pa tro, fé in ti pé la marsh, bin. Koman, tou lé matin ? Ah non, kan moin la anvi. Kan ou la anvi ? Kan moin la anvi. Hein, é konbien kilomèt konmsa, kan ou sa fé la marsh, ou fé ? Ah, bin, défoi, konm mi abit o Por, mi fé in ti tour ziska koté lo trik, mi sa fé lésans, apré mi romont. Ah bon, hein ? Bin, in ti pé, pa tro, parske par lo kèr, ouais. Hein ? I komans vièyi. Ah bon, sé aou, donk. Ah, 62 ans. Hein, é i fo fé in pé spor tazantan, hein ? Oui, mi fé tazantan, mé évit in pé manzé, in ta manzé osi, ouais. Ouais, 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 ouais. Fé gra, tousala, boison sikré, tousala. I fo survèy son alimantasion osi, hein. Ah oui, sa, oui, sa. Épi doktèr osi, tazantan, i sava osi. Sa va alé in ti kou. Ah oui, tazantan, sa va. Mé donk, du kou, doktèr fine ariv in kamarad, li rès la. Ah oui, bin, mon doktèr trétan dopi an 82, hein, ziska mintnan, hein. Ah bon ? Ah, moin néna in bon doktèr, mon pot, doktèr Doktèr Durier, in bon doktèr. Ah bon, é ou apèl ankor mésyé doktèr Durier, koi, ariv, laba, ou apèl pa li Gilles, alor ? Ah non. Ah, mé mi koné pa, pétèt i apèl Claude osi, ou Jean-Marc, ah non, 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 i apèl Patrick, Patrick. Patrick, Durier Patrick, hein, mé koi, ariv, sé Patrick, mani, oua, in ti kou. Ah ben, ti pé rantré, madam Younkai. Ah bon, dakor. Hein, lé gayar konmsa, k'ou néna in bon relasion avèk le doktèr, konmsa. Ah oui, tann in ti nafèr la, di amoin la, mi doi voyazé la, mi sava le 14. Hein. É sa pou 2 moi an métropol. Oui. Mé la, ma fini oir ali, fini donn amoin mon médikaman pou 3 moi. Ah bon ? Ah oui, pou 3 moi, mé trankil. É la, sa moin kourié. Trankil. É la, ben, mi téléfone ali, téléfone amoin, nou pran in ti pé nouvèl. Ah, ben, sé bien konmsa, alor. Ah, in bon doktèr, sa va, oui. In bon doktèr. Doktèr koman, ou di ? Doktèr Patrick Durier. Ah, o Por laba. O Por. Ah, ben, nou fé ali in ti koukou, alor. Bonjour, mésyé Durier. La, ou la mèt le boukané bouyi la, hein ? Ouais, mi fé bouyi in kou, apré mi zèt dolo. Oui. Mi fé bouyi ankor parske sa pork, fo bien kui, ouais. Fo bien kui, ben oui, parske in pé malsin. Ben oui, dakor. Mé apré, kan fini kui, ben, la, sé le promié lo, la. Dakor. Apré, mi zèt, mi romèt de... La fimé, i annuiy aou ? Oté. La fimé, la fimé i fé plèr lé zié. Sa, devoir mésyé Zil, sa. Ben, dabitid, i donn pa nou devoir vèr, li. La, sèt foi si, i donn anou devoir vèr. La di an ivèr, na boir vèr. Ben. Rosine. Oui. La ou la pou prépar out kabri. Oui. Masalé kabri. Oui, salé ma kabri. Donk, ou prépar tout atèr dan marmit konmsa. Oui, mi prépar tout atèr dan marmit, tout son zépis, le masalé, le lay, zoignon, le fèy kaloupilé, mi mèt tout ansanm, pou mi mèt in ti pé dolo, oui, pou li gingn kui. Dakor. Kan li fini bien kui, fini, ou oi, li fini kui la, ou pran in ti pé luil, ou mèt. Apré la, ou lès ali ankor in ti pé o fé, apré lé bon. Dakor. Ben. Déza, la, kan ou prépar konmsa, lodèr i komans san bon. Oui, oui, lodèr i komans san bon, hein. Ouais. Ben, atann, é kan ou va mèt le masalé, i sra ankor myé ankor. Oui, sa ankor pli myé. Lé zépis i san bon, hein. Oui, lé zépis i san bon, oui. Donk, ou mèt le safran, sa, la, mèt le masalé astèr. La, ou mèt le masalé. Dakor. É ou la touzour prépar out masalé kabri konmsa ? Oui, konmsa. Konmsa. Oui, souvan. Kan mi fé la kaz, mi fé, kan mi travay dan la mézon, ben, fo moin fé in kari kabri. Moin té travay sé prokirèr Sin-Pièr. Ah bon ? A di moin fé kari kabri masalé pou li. É bouyon larson, oui, kari poi sitrouy. É lavé dé zinvité, i sort an Frans. Oui. Tout la arivé, la tonm dedan, é moin la prépar le gouté, moin té manz, le manzé, moin té manz pa la, moin. Ouais, ouais. A di moin, va lès in pé pou moin landmin, dan marmit. Dakor. Landmin, mi ariv, le prokirèr dovan di, Madam Gara, la pi arété pou ou. Mé mi di, pa grav. Mi di, pa grav, di, banna la manzé, la manzé, tout la sort laba, di, té bon. Ah ben, té doi èt bon. Té doi èt bon si la pa lès pou ou, hein. Non, la pa lès pou moin, mi di, pa grav, parske ni gingn souvan. Ben oui. La, sé masalé, sé pou poi sitrouy, astèr. La. Voilà. La, sé bon, hein ? Lé bon, la. É la, ou tourn ali bien, ou mélanz ali bien. Tourn ali, apré mèt in pé dolo. Ou mèt de luil osi tout de suit in pé ? Non, non, luil, mèt pa tout de suit. Mèt pa tout de suit. Non, non. Kan li fini bien kui, son zi fini bien kui, ou oi lé kui. Oui. La, ou mèt in ti pé luil. Apré, lé bon. Dakor. La, le fé paré, la. Le fé paré. Atann, nou va mèt in ti pé dolo astèr. Parske nou koné pa si lé dir le kabri. Le kabri, fo azout in ti pé dolo, in bon ti pé dolo. Dakor. Sinon, sa, lé o boi, nèspa, ki kui. An fèt, ou fé a létoufé. Oui, oui, oui. Voilà. Fé kari toufé. Voilà. La, moin, osi kabri, mé la pa bon. La pa bon. Non. Kari konmsa, lé bon. Ah, i san bon, hein ? Fèrm lé zié, ou diré kari kui. Ah. Rienk avèk lodèr, hein. Ah oui. Hein ? Oui, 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 oui. Marmit lé lour. Ah oui, lé lour. Oblizé lèv ali a dé. Ah, i fo dé pèrsone. Ah oui. 10 euros. 9,99 le kilo. Sé gro zangré, la. Oui, ouais, sé... Voilà, la ou kouv ali, ou lès ali kui. Oui, la mi kouv ali, lès ali kui son tan. Dakor. Le poi pankor kui, non. Non, le poi pankor fini. Bon, sa, sa. Poi ? Lès kat, lès kat pou samdi, bon. Bon, sa sé sir, sé in poi va kui, hein. Li kui, li kui alor. Kui. La, sa i kui son tan. Ok. La. É le sitrouy, apré, ou fé koi avèk sa ? Sitrouy, konm mi èspèr le poi kui. Ou lès le poi kan la fini kui ? Oui, apré, mi tir in ti pé le poi, mi mèt a koté avèk, mi mélanz avèk le tamarin, mi kraz bien le tamarin, apré mi anlèv le grin. Dakor. Mi mèt a koté. Oui. É la, mi rousi mon zoignon, mon masalé, mon lay é de sèl. Apré, mi vid le poi. Le poi, mi rousi le poi, le sitrouy. Apré, a koté sa. Mé le masalé la, le bouyon la, mi kraz mon zépis tout, le zi tamarin, mi mèt le poi, le tamarin, tout, mèt dedan, mèt dolo, dan marmit, in ti bransh le tin, in ti bransh kaloupilé. Sa va. Ou lé abitié, ou koné sa par kèr vit fé konmsa ? Bin oui. Ah, bin oui. Ou lé abitié fé kui ? Bin, mi abitié fé kui, mi fé kui, mi fé, moin té travay la kantine, mi fé bonpé manzé lékol. Oui. Ah, bin oui, bann moun i fé kui manzé la kantine. Bin, mé pou la kuizine la, bin, souvan, la foi, mon bann marmay i di amoin, vien fé kui kabri. Ah. La, o pozot la. Sa lé konmsa, kan i koné momon i fé kui, ah oui, bann la, mon bann marmay, tout i ariv, i tonm ladan, mon, ah, i manz bon. Manzé momon, i rès manzé momon, hein. Oui, oui, ma fiy. Ah, bin, koman va fé ? Bin oui. Ou koné ke sé promié foi nou na troi marmit de suit. Ah bon ? Desi lo fé la. Ah, bin oui, dabitid nou na dé marmit, in marmit, mé zordi la, mèt marmit la, néna la. Bin, konm néna in ta kari a fèr, sé pou sa, mèt in ta marmit la, na troi. Bin, erèzman ke lo fé la lé asé gran, ah oui. Dé, troi. I rant mèm kat, hein, i rant kat, hein. Voilà, sa mèm sa di, bien séré la, i rant kat, hein. Ah oui, mé tann la, la i fé dé, la dé, dé, la dé fé kat. Ah oui, i rant. Bin oui. In ti pé la poud papay dan lo poi, konmsa. La poud papay dan lo poi ? Oui, pou fé tandri dan la viann osi, konmsa la viann lé tann. Ah bon ? Bin, li tandri, li. Donk, pandan lo poi lé antrin kui, ou mèt in ti pé dedan. Oui, tourn in ti pé. Voilà. Ou va oir apré koman i fé. Li kui in ti pé parske sé la poud. Oui. Mé apré, lé bon. Dan la viann, dan lo poi, ah, dan la viann, tourn, mèm dan lo kabri osi. Ah bon ? Bin. Tourn, alé, tourn, tourn, tourn. Dan boukané, non, parske boukané, sé... Boukané, lé pa parèy. Non, non, boukané lé bon. Mèt in ti pé. Donk, mèt in ti pé dan la viann kabri. Oui, dan la viann kabri. Li lé in ti pé dir la, li atandri. Bin, li atandri. Donk, fo mèt ali pandan li pou kui konmsa. Non, ou pé fé maséré osi avèk. Ah, ou pé maséré osi avèk ? Bin, maséré ali la vèy, apré, landmin, lé pli bon. Mèt ankor in ti pé. Bin. Voilà, alé, tourn ali. Voilà. Bin. Li tandri la viann, li. Ah, moin, konm mi fé, mi fé la vèy, moin, mi fé la vèy, apré landmin, bin, mi fé kui dirèk. Mami, ou té koné sa ? Non. Té koné pa ? Non. Moin non pli, mi té koné pa, moin, la poud papay, i mèt dan lo grin, i mèt dan la viann, tousa. Mé sé sa, o Por, moin. Sé Super U o Por, boutik shinoi, i vann sa. Mé sa, Bernard la lès sa pou nou. Bin, o Por, lé plin, Super U, bin. Kout pa shèr an plis. Mi ashté par kat, par sink défoi. Ah bon ? La, mi sa amenn dé troi an métropol pou fé kui laba. Ah, ah. Ah oui. La, lo boukané fine bouyi, alor ? Ah oui, la fini, la, mi sa. Ah bin, omoin, lo boukané lé tann kan i kui. Ah. Parske sa pok, sa. Ah ouais. Mé i fo li lé tann, kan ou manz ali, fo pa li dir ral dési. Ah bon, alor, ok, alor. Bin, la, i sa dévidé, apré, mi sa fé kui ali, la. Bin, lé bon, bin, mi lès aou, alor. Dakor. Hein ? Mé la, na Ernest ki, sé li ki lèv. Kout min la, Ernest. Ah oui, sa sé lo travay dé zom pou lèv lo marmit. Ah, lé bon, alor, mé la, bin, voilà. Dévid la pasoir, la. Atansion. Dévid ayèr. Dévid ayèr. Sa fé pa ti kashèt, i yèm pa la fimé ? Pi la fimé i port lé zié par isi, avèk lo van, tousa la. Ah bin, gard sa. La, ou la dévid lo... Voilà, mèt gouté. Oui. Bin la, apré, mi mèt mon luil. Mi larg mon boukané in ti pé dedan pou kui in ti pé. Bin apré, mi mèt son zépis tout, mi lès ali bien, tomat tout. Ah, ah. Apré, kan tomat fine bien kui, mi mèt son vin, mi kouv ali bien. Apré, si la fin, in ti pé pèrsi dési. Bin, in vré sivé. Oui, sé in sivé. Oui, sé boukané. Koman ou ésplik ke in moun i fé in sivé, in not moun i fé in sivé, lé pa mèm gou, mèm pa parèy ? Bin, i dépan parske boukané lé méyèr lo gou. Ah. Parske la viann lé boukané. Ah bon, alor, dakor, ok, alor. Ouais, lo gou pa parèy. Eh, la min lé inportan, sa, hein ? Ah oui. Kan i shanj la min, lé pa parèy. Ah non, non. Pa parèy, hein ? Kan ou fé kuizine la, sé lo koudmin ki kont. Ah, lo bann zépis, défoi, non. Imazine tout lo moun té fé in sivé, tout lo moun, lo sivé té parèy. Sé pa bon. Sé pa bon, i fo shanj in pé tanzantan. Bin oui. Eh, sa bann demoun an déor laba, kan i fé la kuizine, i di aou, fo mèt 1 gram de sèl, dé zoignon, troi lay, dé, isi, sé nou, sé Kanal Austral, la poin sa. Sé nou ki manié sa, voilà, nou kréol, la poin sa. Zamé. Hein. Zamé. Kréol, i fé sa o feeling. Bin oui. Hein, fé avèk la tèt konmsa. Ouais, avèk la tèt konmsa, lé méyèr. Hein. Tradision. Tradision, parske lo bann, lé zansèt lavé dan lo kiltir déza. Ah, lé zansèt lavé dan la kiltir, sa, alor ? Ah oui, lavé la kiltir. Eh, èske ou koné in ti pé lorizine de la kuizine kréol ? Kisa la amenn la kuizine kréol isi, hein ? Mi kroi ki vien in pé de l'Inde, in pé... In mélanz de tout lo moun ? In pé tout, mi kroi, in pé tout. Lafrik, l'Inde, la Frans osi, la mèm son ti zafèr. Madagascar, Madagascar osi, tout sa, Madagascar osi, in pé tout dedan. Hein ? Sé pou sa La Rényon néna in ta mélanz. Nou néna Zarab, Malbar, Shinoi, Zindou, nou néna tout dé ras, sa fé ke la fé in mélanz. Donk la kuizine osi, parèy, sé in mélanz. Mé la prèv, la pa vi koman i, tèlman lé bien mélanzé, na pa la guèr La Rényon. Bin oui, voilà. Agard, aou lé blan, amoin lé noir. É nou antann bien. Non, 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 aou lé né la zourné, amoin lé né la nuit. Voilà. Mi koné pa, mi koné pa. Voilà, exactement. Ah, moin pa, ya, moin rouz, moin. Kaf rouz. Kaf rouz, kaf rouz, kaf rouz. Eh, kaf rouz, a mon avi, na rienk La Rényon na sa, hein. Mi kroi ke sa invant la kaf rouz. Lafrik i doi avoir, Madagaskar osi i doi avoir. Madagaskar osi ? Lafrik osi, ouais. Ah, ouais, ouais. Sa sé in mo banna la sorti kaf rouz parske nou, i gingn pa donn nou in koulèr. Hein, hein. I gingn pa nou donn in koulèr parske... Eh, nou, sa va alé, moin, gèt sa, gèt sa, gèt sa. Eh, eh, ou di pa moin rien, ouais. La, gingn donn luil. Ah ouais ? La, mi tourn ali in ti pé. Pa tro frit, hein, parske lo bann viann la, la fé tro. Mé bon. La, apré, mi razout zoignon, tousa. Mé bon, apré, ma di, waouh, alor. Ouais, dakor. Eh, ma di avèk Ernest, moin. Ouais. Eh ben, Ernest, nou té antrinn parl de la kuizine talèr la, hein ? Oui. Donk la kuizine de La Rényon, sé vréman in kuizine mélanzé, sa, alor ? Oui, mélanzé, hein. In mélanz de plizièr kiltir. Voilà, plizièr zépis osi, parske néna, manièr zépis zarab, sinoi. Ouais. La, nout kuizine, néna in ta dedan, ni mèt sinoi. Ni mèt zépis sinoi, ni mèt zépis malbar, ni mèt zépis, plizièr, plizièr, plizièr. Mèm zépis zorèy osi. Défoi, in ti pé de krèm frèsh osi. Mé, non, mé pa tro, mé in ti pé, mé... Ah, mé la kuizine kréol, li mèm, nou pa bezoin sa dedan, non. Pa bezoin tro. Li fé pa. Li koné pa, pa bezoin domann a lorgèy, mé an fin de kont, i fo, nou néna zépis vréman ki di, ah oui, épis. Parske la Frans mèm, i parl pa tro zépis, kuizine fransé, éropéèn. Pa tro épisé. La kuizine kréol, sé in kuizine épisé, sa ? Ah oui, pa in kréol, mi di aou, sé plito d'Afrik, Mada, Moris. Dé péi sho. Péi sho, péi, koman i apèl sa ankor ? Péi tropikal. Tropikal. Ouais. Voilà. Péi sho osi, parske... In péi tropikal, ouais, lé bon. Mé an fin de kont, la poin. Mé solman, zorèy, i fé pa tro kritik azot osi, parske zot kuizine osi lé bon osi, an fèt. Non, mé banna i donn anou larzan. Hein, donn anou larzan, anvoy larzan La Rényon. Voilà, i anvoy pou nou, mé i pran. Kritik pa, kritik pa, kritik pa. Non, non, kritik pa, moin, non, non, zamé. Néna in moun laba, i apèl amoin la. Kosa i ariv ? Ah, zoignon. Sa sé zoignon. Ben oui, sa sé zoignon. Donk, dèk lo boukané la fine komans rovnir la. Rouzi la. Ouais, ouais, mé ouais. Fo pa tro ni roz isi parske apré, ben, va fonn tout, ou oi. É la, ou zoignon dedan, hein. Ben, la, mi larg in pé zoignon, pa tro. In ti pé zoignon dedan. Pa mèt tro, si mi mèt pa tro zoignon, sa. Hein, ah, ou la pran ali ? Non, non, zamé, li la pran. Moin lé CAP, moin, moin lé CAP kuizine, moin. Ou lé CAP kuizine, ou, alor ? Oui, moin lé CAP kuizine. Hein, mé bon, é i fo in CAP kuizine pou aprann la kuizine kréol ? Domann Ernest. Ernest, i fo in CAP kuizine pou aprann la kuizine kréol ? Ah, ben, normalman, CAP, lo CAP La Rényon, normalman, sé CAP kréol. Eh, li la aprann krèm frèsh avèk... Non, moin la fé formasion, moin la fé, moin la gingn mon CAP, mé solman sé plis kuizine métro. Ben voilà. Ben, plis métro. Exactement. Parske pou la kuizine kréol la, hein, sa, lo momon la aprann aou. Ali osi, son granmèr la aprann ali, son lot momon la aprann ali. Ah oui. É ben, i pas de zénérasion an zénérasion konmsa. Bah oui, zénérasion, bah oui. Hein ? La pa bezoin tro alé lékol pou aprann kuizine kréol. Ben non. Ah non, zamé. Hein ? I fo ékout son momon èk son papa. Bah oui, sak i di aou, bon, mèt sa, mèt sa, mèt sa, ou fé, apré, lé kui, ou manz, lé bon. É apré, aou, apré, sé ot fason. Bah oui, fé ma fason, mi aranz. Hein, mé rann sèrvis, fé lékol de kuizine. Ben, in pé dir, ma fé 8 moi, moin, ma fé 8 moi. De tanzantan, ou gingn mélanz in ti pé tout lé savèr. Oui, mi èm plito fé gato. Gato, alor ? Mi fé gato tison, gato maniok, gato patat, gato shoushou, gato sitrouy, tousa la. Ah, dakor, néna moun té la koté ou i èm fé gato la. Ah, moin, mi èm fé paté kréol, moin. Paté kréol ? Paté kréol, ah la. Hein. Ah, ok, ben, moin désanm, nou rod in moun pou fé paté kréol, nou la pa trouvé, ah, ou lé la ? Ben, moin lé la, mi fé bien. Mé bon, an désanm, nou apèl aou pou paté kréol. Bon, ben, an désanm, nou pé apèl aou. Oui, oui, apèl amoin ou. Lé bon. Mi koné koman i fé paté kréol. É kosa ou mèt dedan, ou ? É ou fé konm lontan ? Si, paté kréol lontan. Lontan. Oui, oui. Ah. Lé bon, hein ? Hein. I mèt dé zèf. Ouais. Sa, sik vaniy, ouais, lévir, de sik, in ti pé de sèl, safran. Si ou vé mèt in ti bout la viann, mé konm la, mé avan, té fé roti sa, la viann, ouais, in ti bout la viann koshon, la viann koshon, mé konmsa, ou rousi tout lé zafèr konmsa. Apré, mèt tout la farine si la tab konmsa. Ou vid tout lo safran, tout lé zafèr, ou fé kui tousa dedan la. La, ou pétri èk la min konmsa, la, ou trap ali, ou bat la, in ti pé la likèr, tousa, ou mèt dedan, ou bat ali, mèt bien la soda. Apré, ou mèt ali bien soda. Kan li fini la, ou asor konmsa, apré, ou sof out marmit èk in ti pé de bèr. Ouais. Ou fé marmit èk in ti pé de bèr konmsa, apré, ou mèt ali dedan. Ou mèt de fé, nou fé o boi, nou, sé fé o boi. Sarbon si, tré pé de sarbon sou lo marmit é sarbon dési lo kouvèrtir. Kan ou tir la, la, lé roz. Rienk kan ou antann, ou la anvi manzé. Mé konmsa, fin d'ané, ou apèl ali, ou di ali konmsa. Ah, sa apèl èl, moin la, oui, fin d'ané, oui, oui. Lé bon. Ah, fin d'ané, ou vien fé in paté kréol pou nou, alor, hein ? Oui, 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 na fé, na fé. Lé bon, alor, hein ? Ouais, ouais, ouais. É safran ou mèt dedan la ? Hein, ou shoizi safran oubien sé safran... Bin non, safran ordinèr, sa, Hein, sé pou la koulèr oubien pou le gou ? Non, pou la koulèr. Pou la koulèr, parske ni la, tout sa, safran, sé pou la koulèr, pou le gou. Bin, i dépan. Si ou mèt bonpé, sé pou le gou. Si ou mèt in ti pé, sé pou la koulèr. Sé pou la koulèr. Ah oui. Bon, alor, donk, dan paté kréol, sé plito pou la koulèr, alor. Oui, sé sa. Hein, pou la koulèr. Dakor, alor. Ok, alor. Bin la, mi mèt tomat, mé pa bonpé, hein. Pa bonpé ? Non. Parske dan éstilé, pa bezoin bonpé. Ah non, parske apré lé èg. Ah, apré lé èg, sé vré. Parske apré, na vin i vien dedan osi. Oui, oui. Bin la, lé bon, pa tro. Apré, mèt in ti pé dolo, pou kui in ti pé. Oui. É apré, mèt son vin. É la, bann zépis, ou mèt dedan, la ? Oui, mi mèt tout, la. Ah, ma pa vi kan mèt zépis. Ah, zoignon, la vi. Zoignon, ma la vi. Lay. Lay, ma la pa vi. Pa vi, bin la, mèt tomat. Lay krazé, ou la mèt lay é koi ? Lay tousèl. Ah, lay tousèl. Mèt pi de sèl, bin, salé. Bin oui, bin, mèt pi, bin. La, mi mèt tomat, mi lès le tomat bien kui. Bin, apré, mèt in ti pé dolo pou kui tomat, bin, apré, mèt son vin. Mé la, a se stad-la, la, sé konm in rougay boukané. Konm in boukané, mé solman koi, pa piman. Pa piman, bin oui. Hein ? É donk, la, pou razout le vin, li devien sivé. Oui, li devien sivé. Apré, si la fin, mèt pèrsi. Ah, voilà. Bin. Voilà. Ou amèn de vin, non ? Non. Eh, nou pé, parske vin royal, ma la pi. Bin, nou koné in pé de moun i itiliz sa. Mé nou néna tout kalité de vin, le Bordeaux, le machin, ninport. Mé la, sa i rant dan mon kav. Bin, alé trap in boutèy de vin pou nou. Konm di, donn anou in boutèy de vin, souplé. Mé bon, di souplé, souplé. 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 Hein ? Hein, ou koné parske kréol i di pa s'il te plaît, i di souplé. Souplé, oui. Souplé. Sé sa. Hein ? Konmsa, le souplé, le pli, le pli gayar, le pli gayar, souplé, hein. Ah ouais, parske s'il te plaît, tro konpliké. Ah, tro konpliké. Souplé. Redi amoin in ti kou souplé, la. Alé trap in boutèy de vin pou nou, souplé. Lé bon, ma trap in boutèy de vin pou ou, alor. Té, le souplé tèlman gayar. Hein. Mi sa trap in boutèy de vin pou li. É ou la ankor la ? Oui, non, mé mi sava, moin, la, mi sava, mi sava. Non, mé lé bon, mi sava, mi sava, mi sava. Eh, lespri du van, lé bon ? Ouais, lé bon, lé bon. Sé koi, eh, konm néna le van. Hein ? Lespri du van, mé grin rézin. Grin rézin. Bin oui, sé bon. É la, kosa ou pran konm vin, la ? Eh, lespri du van, 2014, grin rézin. I doi èt bon, sa. Bon. Hein ? La, ou parti fouy dan mon kav. Eh, ou koné kosa nou va fé ? Nou koné pa, nou, si sé in bon vin ou pa. Nou déboush, nou gout in kou. Nou gout avan de mèt dedan. É si lé bon, apré, i mèt pa ? Donn in kou, sa va donn. Non, na pran é Ernest. É Ernest va gouté. Ernest, sé ou ki gout alor ? Hein, gouté, si lé tro bon la, nou mèt pa dan le boukané. Voilà, nou boir in koté. Ouais. Francis. Oui. Banna i vé gout le vin avan mèt dan le kari. Koman i apèl le vin ? Lespri du van. Lespri du van. Lespri du van. Ouais. Fé pa de piblisité, alor. Hein ? Fé pa piblisité pou le vin. Non, fé pa piblisité pou le vin, hein ? Non, non. Mé, ba, rogard sa, té, sa gout vréman le vin avan mèt dan le kari. Ba oui. Mé si le vin lé dou, pa bon. Ah, si le vin lé dou, pa bon, alor. Ah bon. Ah, i mèt pa vin dou dan le sivé. Sa fé manzé, sa fé manzé sinon. Non, ah ba oui. Francis, pa grav, va boir ali. I va alé. I va alé, hein ? Ouais, koman va fé ? Va fé konm shinoi, moin. Sikré salé. Sikré salé. Ah. In ti pé bon, voilà, non ? Kisa i gout ? Li mèm. Gouté. Ah oui, mi gout alor, oui. Ah, gout, ah oui, Ernest, moin, mi pa tro alkol, moin. Li lé plito ji de frui. Lé bon, la, voilà. Ok, mé sa lé bon, sa, lé èg an plis. Hein ? In ti gou èg. Hein ? In ti gou èg, lé bon pou kari. Lé bon ? Lé bon, la. Bin, lé bon, alor. Lé pa bon pou la boush, lé bon pou la boush. Pa pou la boush, mé pa. Lé pa bon. Pa bon pou boir. Bin, sé sa, lespri du van. Sa, sé... Bon, nou va mèt sa apré dedan, mé la, sé in ti pé kui. Ou lès in ti pé kui dabor, alor, apré ou mèt ali, hein. É mèt in ti pé dolo, fé kui lé bann zépis. Ouais. Bin, apré, kan fini, dolo fini bien sèk, la, mi mèt son vin, li mijot dousman dedan, ouais. Lé bon, alor. Apré, mi mèt son pèrsi dési, apré fini. Apré fini, alor. Sa va vit, alor, sa. Ah ouais, pa kari fasil pou fé, moin. Ah bon ? É kabri masalé, lot koté, la, sa sé ou ? Bin, kabri masalé, kosa i fé, la ? Kabri masalé, apré kui. Apré kui. É la, ou kui le poi osi, la, alor ? Oui, mi fé le poi, mé la, i mank dolo, moin la mèt in ti pé dolo dedan, mé pandan kui, li, la. Lé bon, alor. Dakor. Ok. Dé vèr, i ariv ziska tèr, la. Sinon, nou sera tro sou. Oui, mé dé vèr, li la. Sinon, nou sera iv. Bin, Francis, i vé lès in pé pou li boir, li, la. Ou vé lès in pé pou li boir ? Non, non, ankor dan la kav, lé plin. Non, bin la, lo fine sèk. Ouais. La, mi sa mèt son vin, la. Lé bon. La, mi mèt. La, sa sou loliv, la. Ah, la, mi sa sou loliv. La, si koshon la, pandan son, kan li té vivan, li la pa boir, la, hein. Ah, la, li va boir. Pou boir. Hein ? Ankor in ti pé, parske... Koulèr Beaujolais nouveau ? Parske néna in bon ti pé la viann, hein, fo pa, sa. Bin, kan i di mèt, kan i di aou sivé, sivé, sé sivé. Ah, bin, sivé, fo donn in koulèr le vin. Voilà. Voilà. La, lé bon, la. Omoin, le vin i rant dan le viann, ouais. Voilà. É aou osi, i fé sivé tazantan ? Non, non, mi fé pa sivé, mi trap bann salé konmsa, mi mèt dan poi. Mèt dan poi ou alor ? Oui, dan poi, moin, i a salé an gro morso konmsa, i mèt dan poi. Ah. Bin, mi mèt salé konmsa, boukané konmsa, dan poi. Dan poi. Oui, lé bon. Ah. Sa, mé sivé konmsa, mi gingn fé, mé mi èm pa. Ah bon ? Ah, èl la abitié fé, mé pa abitié fé, mi mèt dan poi. Ah. Ou la zamé manz sa ? Non, an sivé, non. Ah, sivé, zamé. An sivé, ou la zamé manzé, Francis ? Non, moin, mon ami, la pa lontan, la fé in sivé sosis. Sosis. Ouais. Sivé sosis ? Ouais. Ah, lé bon sa ? Bin, ma pa gouté. Akoz pa gouté ? Bin. Parske par tradision, ou di ou gout pa, non, non, moin, in sosis, sé an rougay. Ah bon ? Mé pa, non, bin, lésansièl, i mèt pa safran dan sosis, in. Ah bon ? Ah. Mèt pa. Lé bon, alor. Parske sinon, i fé lasasin. Lasasin boi de moro, mé lasasin sosis osi. Si, voilà. Lé bon, alor. Eh, de fé banna i donn paké, in ? Ah, sé sa. Ernest, de fé banna i donn paké, in ? Alor, romèt, di amoin, lo boi i tann pa tro, mi di romèt in ti pé anlèr konmsa. Ouais. In ti morso anlèr konmsa, si lo trik konmsa, i na lo tan soflé. Ouais, sa la. Apré, i mèt in ti atak dirèk. Ouais, ouais. Ou konpran, la ? Alor, zot i asiz, zot i atann, Esther. Bin oui. Na pi rien pou fé. Non. Non, nou atann. Zot i atann ? Bin, nou atann. Zot i donn in koudmin. Bin, nou la préparé. Parske zordi, zot té komi. Ba oui. In, manèv. Komi de kuizine. Manèv, alor. Manèv. Ah, dakor, alor. É zénéralman, ou fé la kuizine osi ? Ah oui. Ah, é kosa ou fé konmsa, ou, konm kuizine, kan ou fé la kuizine ? Ah, moin, mi fé in pé tout, moin. Hein. Bin, défoi, moin lé parès. Ah bon ? Bin oui. Mé se matin, mi préfèr atann kui. Konmsa ke la kuizine lé pa in afèr parès, sa, parske tou lé zour, oblizé fé. Oui, mé mi préfèr ke sé lo mari ki fé. Ah. Mi atann kui. Ou atann kui, alor. Mi asiz. Dakor, alor. É aou osi atann kui ? Non, non, mi gingn pa, mi gingn pa atann kui, mi fé kui. Ah, ou fé kui ? Mi fé kui. Tou lé zour ? Tou lé zour. Le midi é le soir, oubien zénéralman, ou fé kui le soir pou landmin midi ? Voilà, le soir pou landmin. Non, le soir pou landmin. Donk, ou fé kui in foi par zour ? In foi par zour, le week-end, midi é soir. É le week-end, midi é soir, alor. Dakor, kan i ariv le samdi, par égzanp, ou fé kui le midi, épi kui le soir osi. I dépan kèl kari a fé. Ah bon, dakor. É zénéralman, sé koi le pla ke ou fé abitièlman ? Nou, sé plito viann blan. Viann blan ? Bin, nou, sé plito poulé, kanar, lapin. Ah, dakor, alor. Bin, pa tro viann rouz, a lokazion. É kan ou fé viann blan konmsa, la, ou fé an koi, la ? Plito roti, apré, na kari poulé, in, bon kari poulé, roti, oui. Klasik. Voilà, o siav. Ah bon, o siav osi, alor. Bin oui. Sé pou sa, banna i di ke dan la kuizine kréol, i mélanz shinoi, malbar, tout i mélanz, in. Bin, le métisaz lé partou, ziska dan la kuizine, bin oui. Voilà, alor, dakor, alor, in. É kan le dimansh, ou atann fé kui osi, oubien ou... Bin, défoi sé moin, défoi sé mon mari. Défoi sé le mari, alor. Shakinn son tour ? Shakinn son tour. Ah bon, é tir o sor ? Ah oui. On di aou domin, moin ? Ba oui. Ah bon, alor. Ah, défoi, i kri in ti pé, mé i fé. I kri in ti pé, i fé, alor. Ah, bin, dakor, alor, OK, bin la, mintnan, nou sa atann kui, alor. Ah ba oui, fo nou atann, Esther. Ba oui, parske la, nou na le sivé boukané laba, lé antrin fé kui. Oui. Épi apré, nou na le masalé. Le masalé, pankor fé, non ? Si, kabri fini. I rès bouyon larson pou fé. Ah, i rès bouyon larson, alor. Moin té pa la paz, donk moin té lot koté, kan la fé. Ah, é si nou koné, si Joël lavé prévni anou ke nou té vien la, nou noré mi poi tranpé pou fé le bonbon piman. Ah, oui, mé avèk tout sa, sa fé in afèr pou manzé apré, avoir, nou pi manz masalé. Hein ? Bin, lé bon, mi sa oir banna, alor. Sa, sa prépar fèy fig, hein. Fèy fig. Ah oui, mé sa, pi banna, sé pa sa i mank isi, hein. Ah non, i mank pa, oui. Néna, néna, garni partou. Bin, lé bon, mi sa oir banna, alor, hein. Oui. Lé zoli. Ah oui, avèk le bouyon, on redescend pas trop. Lé bien roz, hein. Ah oui, le ti rayon de solèy, la, li lé bon. Apré, mi mèt in ti pèrsi kan i mèt a tab, in ti pèrsi dsi. Ah, bin, lé bon, alor. Alor, Yann, èske lé bon ? On diré i mank in ti pé kuison. Ah non, la kuison lé bon, la, té. Kuison, sa i kui, la. Lé in pé dir. Ah, lé pa dir, lé bon, lé... Ah, ou di lé dir, laba i di pa dir. Hein, la, koman i fé, la ? Hein ? Ah, lé kui. Lé kui, alor ? Hein. Bin, eh, mé vo mié di ali. Lé fini. Lé fini, alor, lé bon. Ah, lé fini, moin. Mi tienn, mi mèt laba, apré, é la, koman ou koné kan la fine kui tousa, la, kan ou mèt lo kuiyèr dedan, ou oi ? Oui, bin, kan ou pas kuiyèr dedan, pi lo ji dedan. Ah, la, lé bon, alor. Ah, la, lé bon, la. Ah, dakor, alor. La, lé bon, lès ali, parske li va tro zafèr. Apré, kan ou pas a tab, sé in pé fré, nou réshof ali. Ouais. Apré, nou fé in pèrsi dési. Bin, lé bon. Kosa la arivé, ou vé louké ? Bin, ouais, kari fine kui, fo louké in kou. Fo louké in kou. Bin. Ouais. Oté. Ah. Pa mové, vréman. Pa mové, Francis, non ? Lodèr osi lé bon, hein ? Lé bon, hein ? Hein ? Ah oui, lodèr osi lé bon. Lodèr lé... Mé koz pa tro lodèr, parske bann demoun i gard anou télé, i san pa tro lodèr. Ah, voilà. Non, mé ti rogard. Eh. Bin, la koulèr lé zoli. La koulèr lé bon. É koman i di ? Karamélizé. Ouais. É É kan ou voi le vin dedan la ? Non. Non, ou voi pa tro, hein ? Ou voi in ti koulèr dan la sos. Ouais. Eh, lé luizan. Oui, apré tro de sa, pa tro d'luil, ouais, tro d'luil. Atann, ma di aou koman i lé, hein. Pik in kouto, gout ali. Kan ki marmay i koné rien, té mas tousèl, moin. Ouais, parske zot i ékout ali la. Li pou shanté, li di, konm li pas dan shomin, tout le moun i apèl amoin Mas tousèl. Son shanson i apèl Mas tousèl, bin. San bon, oui. San bon, hein ? Ou vé pa gouté ? Ah, non, non. Ou vé pa gouté ? Si. Tout le moun. Ou vé mon masalé ou la ? Non, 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 ah, ma gouté apré. Si mi manz, ma gingn lo gou sivé tang. Isi, mé lodèr. Non, lo gou sivé tang ? Lodèr, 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 di lo gou. Lodèr sivé tang. Lodèr. Eh, banna, kosa la di la ? Lodèr sivé tang. La di konmsa ke nou néna lodèr sivé tang, hein. Ah, bin, mi fé bien tang osi, moin. Ou fé bien tang, alor ? Ah oui, mi fé an morso, hein, pa krazé, moin. Pa krazé ? Ah non, mi fé tang an morso. Sa, li fé krazé, li konpran pa koman i manz. Bin, kèl sa, sa va an morso. Sa fé in tang an mièt. Si, an morso, mé ah, pa gouté. Ou la gouté ? Lé ékselan. Ah bon ? Ah oui, lé bon. É néna in ti gou tang vréman ? Na, bin, si ou fèrm lé zié, oui. Ah bon ? Alix, banna di konmsa, sa fé tang an morso, mé aou fé tang an mièt, parèy. Non, lo problèm la, lo problèm, nou mélanz pa, i di bouyon tang. Sé pa bouyon tang. Ah non. La proshèn foi nou mont, banna i di tang krazé, sé in riyèt de tang. Ouais, voilà. Riyèt de tang, ouais, sa fé lo proshin. Bin, riyèt de tang. Épi mi fé in ti pé an morso a koté, sak i èm pa lo riyèt. Riyèt de tang ? Voilà. Bin. É sa, ou koné ousa fo manz sa ? Fé krouté. Fo manz sa dan le, koman ? Le zardin Lantredé la, le piknik Lantredé. Non, non, dan le fon, dan le fon Lantredé. Lantredé. Apré, avan le pon. Omoin, Jean-Claude, omoin, mèt dé ti boutèy de vin dan lo. Dan lo. La rivièr, la rivièr i glas, sa i. Di azot ke le vin lé a boir avèk modérasion. Bin oui, hein. Eh, koné sa. Non, non. Boir avèk modérasion, hein. Non, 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 non. Mé la, ékout sa. Vin san alkol. Vin, ah, dakor. Vin san alkol. Parske néna vin san alkol. Oui, vin san alkol. Ah bon ? La, gran matin. Vin san alkol, sé kamarad amoin. Mé san alkol, ou koné osi, ou ? Koné pa. Hein, Vincent, sé kamarad, mé san alkol, mi koné pa. Koné, amoin la, ma pi fami, moin. Vincent. Hein. Ma pi fami ditou, moin. Le matin, mi lèv 4 èr di matin. Bon, mon sak a do, mi sa kour la foré Tan Salé. Ouais. Le matin, mi trouv in koup. Vèr 6 èr, mi trouv in koup, li di amoin, ah, gard amoin konmsa, li di, fé pa kui zordi alor. Mi di, non, zordi moin lé invité. Li di amoin, ou lé invité manzé alor. É le madam, in madam in ti pé azé osi, li di konmsa, li di, zordi, ah, ou èspèr kui. Mi di ali, lé pa konmsa li di sa, parske lékol la, mi di mon profésèr fransé, kan mi rant dan la klas, li di, rakont zistoir o lisé, rakont zistoir oubien fé kour ? Mé tout di fé rakont zistoir. É moin la, fransé la, mi gingn pa di Jean-Claude, moin. Ma ti di Jean-Claude. Avèk in Z ? Bin, li di amoin, Calix, toi t'es faible en français. Mi di, mi koné. Apré la, in zour li ésplik amoin, li di amoin, ma ésplik aou tout lé mo koman i di. Li di, é li di amoin, èspèr kui la, ma di aou koman i di sa ? I fo prononsé lé silab. Bin, lé silab, èspèr kui. Hein, li lé la, èspèr kui la, hein, sa nou doi sa a ki, nou ? Sa, sé nou doi sa a mésyé Bénard. Alain Bénard. Alain Bénard. Sé li ki la mèt sa an plas isi. Oui. Kan premièr foi li lé vni isi, li la di, èspèr kui. É dopi li la donn sa isi, nou la vann, nou. Nou la vann. Ouais. Eh, tout le moun la vann. Non, mé nou la vann, hein. Ouais. Nou la vann pou rien. Nou la donné, nou la donné. Nou la vann pou rien. Nou la vann pou rien. Bin, bann moun i pran mashine pou sitron. Moin, mi ashèt kouto, lé méyèr. Ah oui, eh, mé la, ou voi la. Gard sa koman lé fin, la. Ah, mé ou la vi sa, la ? Sa, néna in afèr zordi, la. Madam la pou ésplik amoin. Madam laba la, koman i apèl li ? Amoin ? Mami. Rosine. Ah, Rosine. Rosine, Rosine. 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 Banna i apèl aou osi la. Konmsa. Hein. Li di amoin, ali fé le masalé, li la aprann fé masalé tout. Ma pou di ali, zordi la, Moris i apèl pa sa. Masalé. Moris i apèl pa ou in kaf laba, hein. Hein. Nasion. Ah, dakor. É ma pou di ali, mi di zordi la, pi Malbar i fé in bon masalé, sé Nasion, Nasion i fé in bon masalé. Nasion i fé in masalé alor ? Oui, oui. Ah bon ? Ah, bin, lé vré, lé vré. Bin, lé bien. É kisa la aprann aou fé masalé ? Ah, bin, moin té sa sèrvis Malbar, moin té yèm alé sèrvis Malbar. Ah bon ? Moin té kontan, moin té mark in bonom malbar. Ah bon ? Ah oui. Moin, kabri masalé, mi èm préparé tout. Hein. Mé, eh, bonom malbar, lé rar aktièlman, hein. N'est-ce pas, Calix ? Té, amoin, moin malbaré, moin malbaré. Non, non, lo bann malbar, fine ariv malbaré. Non, non, lo bann malbar mèm la. La fine sanz in pé, di pon la. Mé moin té fiansé èk in garson, bin, garson malbar, moin. Koman té apèl ? Ah, bin, non, té rès Savana, Yann, non ? Savana. Bref. É apré, kosa la arivé ? In vré malbar. In vré malbar, oui. Bin. Mé apré, lé mor, lo bonom. Ah. Domaz. Eh, mé sé lo méyèr mèm ki sava an promié, hein ? Oui, oui, sé sa. Ah, ouais. Hein, hein. Ah, moin, pa malbar, moin malbaré. In malbaré, malbar kaf. Malbar kaf. Sé in vré malbar ? In vré malbar, oui. Ah ouais. Mon fami, mon désandan sort l'Inde. Ah, dakor. Calcutta. Mon granpèr touzour ésplik amoin sa, mé a lépok la, moin pé zèn, moin pé foufou. Mi ékout pa tro. Mé nou, nout désandans, sé Calcutta. Mon granpèr té in gran malbar. Mon granpèr té in gran malbar. Té gran garson. Ah. Ouais, garson de mièl. Garson de mièl, banna i kréyé, la gingn kout mouskoton lontan, demoun tap avèk mouskoton. Dan zéléksion, li la marsh pou blan, li. Bin, banna bèz in kout mouskoton, la koup son né. Bin, li ésplik amoin tousala, li. Mé apré, tout la fami vien l'Inde. Papa, momon, tout vien l'Inde. Amoin mèm, mon papa, kan moin té lèv lo matin, li di, ah, ou ti koman, vien isi, ou. Oui, konmsa mèm té kri amoin. Sa, koté noir, papa, papa. I avans, lo ti rougay ? Ah oui. Ouais, i avans. Ah oui, la fine mèt É la, mèt piman. Piman, apré zoignon. É la, la, in ti pé d'luil, in ti pé de sèl. Ah, sa lé apar, sa. Sa lé apar. Bin, apré, mèt in ti pé zoignon, na zoignon, na mèt in pé dedan. Oui, voyons. Ah, osi, donn in ti kou d'min pou fé zoignon la. Ouais, sashé. Sashé ? Ah bon, mé sa, ah, sa, mèt ansanm. Ah, oui, parske zordi té manèv. Ba, donk manèv, ah, parske ma té koné manèv mason, ma té koné dé komi an kuizine, mé manèv an kuizine, ma té koné pa tro, mintnan mi koné. Koné alor. Voilà. Sa, zoignon dan luil pou lo poi, hein ? Ouais. Pou frikas poi, hein ? Voilà. Donk, sé in ti pé osi, ou la. I ariv partou. I ariv partou. Ah oui. Hein. Pas partou. Eh bin la, out bouyon, alé, i sonn bien. Ou la mèt safran dedan, ou la di amoin. Li mèt safran dan lo bouyon. Ou la mèt safran dan lo bouyon. Fo razout in ti pé dolo ? Oui, oui. Voilà. In bon ti pé kaloupilé dedan, hein ? Bin oui. Mèt vit dolo. Alé, bon, lé bon. Voilà. Na rienk lay dedan, la poin sèl, la poin poiv, rien. Non, na gro sèl. Gro sèl. In ti pé gro sèl, hein. Gro sèl, lay, é atann, mèt safran. Sa mèt safran atèr. Sa, moin, sitrouy, sé bien koté. Ou mèt lo sitrouy avan, hein ? Oui, mèt lo sitrouy, apré vid lo poi. Hein. É la, sé in poi sitrouy, hein ? Masalé poi sitrouy, hein ? Ah. Sé in masalé poi sitrouy ? Dakor. Oui, la di aou oui. La di amoin oui ? Oui, 10 foi, fine di aou oui. Bon, dakor. Bin voilà lo sitrouy. Atann, atann, masalé. Sé masalé. Fo mèt lo masalé avan. Voilà lo masalé. Voilà lo masalé. Masalé dan lo poi. Donk ladan, na rienk zoignon, lay, gro sèl. Kaloupilé. Ah non, kaloupilé. Kaloupilé, pou konbien ? Kaloupilé. Kaloupilé la. Kaloupilé, kaloupilé. Eh, parske bann Morisien i di pa kaloupilé, i di kari poulé. Kari poulé. Mé sa, lé promié rankont, tout lé dedan, la. Lo tin, kaloupilé, tann lavé laba la. É voilà. La fimé, zot i di, hein. La fimé i donn bien paké, hein. Sé pa bon ditou, hein. Ah. Oui, kabri lé bon la. La fini kui la ? Oui, la fini kui. Pa bezoin gouté, rien, lé bon. Gouté apré, ankor goutaz. Ah. Lé bon alor. Mèt la dsi, mèt la dsi. É la ou lèv. Ah. Ah la alor. Bin, lé bon pou lo kabri, in ? Oui, lé bon. Ou la trouv in ti banane, nou fo la ? Oui. In. É sa, papay, non, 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 mé banane, tout sa, sé mon Bondié, sa. Banane. Ou yèm banane ? Koué ? In. Banane zoizo, mi apèl sa, nou. La, talèr, ou fine di amoin. Banane zoizo ? Bin, sa apèl banane zoizo, sa. Sa koup ali, moin, talèr, moin, la. Ah, parske sinon, la, sa fé, ti manz tout. Ah, fine di amoin. Ouais. Mé al Maurice. Mé la, la pa lo frui ditou, la. Kosa fé, sa shanj. Koman la ta di, non, non, tiens, pro. Té la trayi ton fami pou larzan. Gingn in voiyaz pou alé Madagascar. Koman la ta di, non, non, té la trayi ton fami pou larzan. Pou gingn in voiyaz pou alé Madagascar. Momon la di mon garson, si omèr ti vien méziré, sak la poin larzan pou péyé. Moin lé parèy in gran kouyon, donn azot larzan pou péyé, astèr zot pou fé lovèr. Oui, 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 oui. Voilà, Joël, l'original, sé koman ? Koman la ta di, non, non, té la trayi ton fami pou larzan. Pou gingn in voiyaz pou alé Madagascar. Koman la ta di, non, non, té la trayi ton fami pou larzan. Pou gingn in voiyaz pou alé Madagascar. Lavé poin rien atèr la, solman in gran karo zèrb avèk in somin la tèr. Moin lété tousèl dan mon koin, i falé batay tou lé zour pou mèt atèr la valèr. Momon la di mon garson, si omèr ti vien méziré, zot la poin larzan pou péyé. Moin té konm in gro kouyon, donn azot larzan pou ashté, zordi zot pou fé lovèr. Koman la ta di, non, non, té la trayi ton fami pou larzan. Pou gingn in voiyaz pou alé Madagascar. Ah non, ah non. Non, non. Koman la ta di, non, non, té la trayi ton fami pou larzan. Pou gingn in voiyaz pou alé Madagascar. Ah non, ah non. Mi sa di Joël shant in afèr pou moin, moin la. Ouais. Oté, ma di ali konmsa, oté, sa sé in morso ke, konm té jenn la. Ma té yèm sa, moin. Ou di ali konmsa, li shant in morso konmsa, li. Sété pa Jean-Claude, na kouraz, in. Sété sa. Oté, donk, ma la pa kouraz. Mi lèv 4h30 lo matin, mi dor 10h lo soir, anfin, 11h. Parske mi apèl pa Jessica. Lé bon, alor, OK, ma la pa kouraz, alor. Demann ali, demann ali. Demann ali. In, Joël, Joël. La di amoin konmsa ke sé Jessica na kouraz, Jean-Claude na pa kouraz. Ah, si, Jean-Claude. Mi di ali konmsa, mi lèv 4h30 lo matin, mi dor, anfin, mi fini travay 10h lo soir, lo tan i bingn, 11h i dor, i arkomans landemin matin, la si ma pa kouraz, ah, si, ou na kouraz, ou. Ah, Jean-Claude na kouraz. Ah, Jean-Claude, ou na kouraz. Lé la, lé la, lé la. Non, fo di, Jean-Claude, lé la, lé la, kouraz. Ah, la, la, li kontan. La, li kontan. Ah, oui. Moin, sa i inproviz in ti truk talèr, talèr, si. Dakor. Mé fo mi éséy inproviz in ti pé, parske la, é si nou savé in ti kou si Jessica, vréman, koman i fé lo morso ? Parske ou oi tout domoun i gard anou la, la. Ouais. Banna dopi talèr la, atann, di, té, kan Joël i shant in ti kou morso la pou nou. An plis, Jessica mèm la lèv ali. Jessica mèm la mèt ali anlèr. Voilà. In ? Koman i di sa ? Ah, Jessica na kouraz. Travay, banna i donn aou pou fé. É lézot i préfèr alé zoué. Pa ki bann gran lé la, lé zis pou fé la pion. Jessica na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Lézot i préfèr alé zoué. Pa ki bann gran lé la, lé zis pou fé la pion. Jessica té in ti mamzèl koté la kaz. Dopi tan pti, son momon la fine kit aèl. Swadizan la trouv la fami pou ramas aèl. Mé mon marmay la nana kouraz. Jessica té yèm ti mamzèl koté la kaz. Dopi tan pti, son momon la fine kit aèl. Swadizan la trouv la fami pou ramas aèl. Mé mon Dié Ségnèr, son marmay la nana kouraz. Ah, Jessica na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Mé lézot i préfèr alé zoué. Parl di bann gran lé la, lé zis pou fé la blo. Alon, alon. Alon, alon. Alon, alon. Alé, Noël, mon kaf. Ma dans séga atèr avèk ou, dan Blue Bayou, ou koné pa moin. Mi koné, té. Pa sir, pa sir. Mi koné ou té, atèr. Ki koné pa té ? Alor, otan mi koné atèr, oui. Ah ouais ? Oté. Voilà, mi mèt pèrsi. La, li mèt kouzin Mike Brant dedan, li la. Hein, kouzin Mike Brant. Kouzin, ouais. Pèrsi. Ah bon ? Kan mi rant travay lo matin, kosa mi antann dan in koin. Touzour lo mèm polémik, osi la politik. Kan mi rant travay lo matin, kosa mi antann dan in koin. Touzour lo mèm polémik, osi la politik. Mi koné zot lé maloki, tout sa sé la zalouzi. Nana kèr blan kamarad, i port pa de bonèr. Rèzman nana lo débil, oubien sa misié lo mèr. Si ou lavé lo pouvoir komandé, alontan ou té fini alé. Kan mi rant travay lo matin, kosa mi antann. Alé. Kan mi rant travay lo matin, kosa mi antann dan in koin. Touzour lo mèm polémik, dési la politik. Moin la touzour di mon dalon, di pa rien dovan zot. Lé konm faktèr san sakos, i répèt lé shoz i antann. Lé konm in bann ipokrit, lé zalou zot kamarad. I fé solman koméraz, alé okip azot in pé. Kan mi rant travay lo matin, kosa mi antann dan in koin. Touzour lo mèm polémik. Dési la politik. Kan mi rant travay lo matin, kosa mi antann dan in koin. Touzour se mèm polémik, dési la politik. Kan mi rant travay lo matin, kosa mi antann dan in koin. Touzour se mèm polémik, dési la politik. Ou lé bon, ma tant, moin. Ah, mi san bien. Ah, mé moin, sé sa, moin, sa, mi san bien, ma. Donn la semèn blé, la komine. Oui. Pa abitié manz avèk la min, ouais. Pa abitié manz avèk la min. Non, ma pa tro suiv bann manzé malbar, ouais. Non, bann sa, frékant malbar. Bin, moin, si, mi frékant, dan mon bèl-sèr, li fé, i apèl Andrésia Savana. Konm sa va, li koné, dan moin fourshèt, in, li koné, mi gingn pa manz avèk la min. Moin, fourshèt dan in ti fèy fig konmsa. Dakor, fèy fig, ti konmsa. Bin, mon pèr, atann, moin. Ah, oui, fo pa ou manz dan la min. Fo pa la, i oi amoin manzé, parske na bon, pitin, i atann sa pou amoin manzé, i oi, i la fé kui, kan i manz, kan i manz, bin, fo. Non, moin, yèr soir, ma pa manzé. Ah bon, ésprè ? Non, ésprè. Gran matin, ma pa gouté. La, mi mèt la. Ah bon, moin, sa, mi manz pa, mé moin la di, ouais. É toi, mi manz pa, é mi manz in ti bonbon. Ah non, kan nou manz midi, hein, nou fé in bizou. Lo soir, nou fé in bizou konmsa. Alé, mon shéri. Alé. Konmsa. Mé lo midi, kan i manz osi, alor ? Oui, lo midi, lo soir. Ah bon ? Ah bin oui. Ah bin, gayar. Ah bin, kan ou yèm, oblizé fé bizou, hein. Ah bin, sé sa lamour, non ? Bin oui, ah, bin oui. Bin voilà. Ah, zot i fé pa, la, zot i fé pa. Ah, mon pèr, mon pèr. Alé, sé bien, pèr. Mon pèr, mon pèr. Ton pèr. Ah, mon pèr. Ah, mon pèr, mon pèr. Ton pèr ki, ton pèr ki, mon pèr, mon pèr. Ah, i fo fé la mizik. Oui. Lamour, bizou, bizou. Ah, sa, oui, bizou, bizou. Sa bizé, sa bizé, sa bizé. Ah oui, oui. Bon, bin, ékout, mèrsi tout le monde. Oui, bon apéti tout le monde. C'était un plaisir d'être aujourd'hui dans Plaisir Créole. Bin, moin osi. Bin, nou artrouv la proshèn foi. Bin oui. Hein ? Oui. Lé bon ? Bon, OK, alor. Bon apéti. Alé, à bientôt. Alé. Mé solman pa tout le moun la lèv la min. Ah, non, té pa bon. Lé bon, alé, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émisyon Plaisir Créole. Zordi gingn ton larzan la magouy, alé ranpli mèm ton gro vant. Solman zordi moin la konpri. Eh, kosa ou fé la ? Ou trouv in rézim banane ? Ouais. Ba, mi mèt léta salé, moin. Ah, ou demann léta salé ? Ah oui, mé la, i san dan, moin. Hein. Gard sa. Ou mèt léta san dan ? Zordi mi manz in pé, mé... Hein. Ah, tiens, sa, sa, pou moin osi. Ah, ben oui, mé isi, banane i mor su le pié, donk. Ah, ben non, ben non, non. Pou moin, ou sé in gratèt. La komèr a se koté la kaz. É la, mon voizin, i yèm fé makrotaz. Voilà. Voilà, é banane. Ti morso la tèr. Ah, mon afèr la. Eh, mé. Lé pa zoli, sa. Apré, kan ou komans, lé kouvertir, ali, baba. Alé, non, koné alor. Fo pa li komans konmsa, ou. Ou travay dedan. Pa in banane, non ? Agrikiltèr, oui. Ah, agrikiltèr. Manzé sink frui, sink légim par zour, la. Ah, ben oui, voilà, voilà le fruit. Hein, ou sa lav in pé lo banane avan ? Ouais, parske la fami isi. Hein ? Ouais, fami mont. Gingn banane. Fami, sa lav in pé, parske la fami isi. Lé bon. Apré, ti sa se mèt andan. Lé bon, ok, mé épi banane Sin-Lwi, la. Eh ben, sa salé. Lé bon. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.